Peintio. Drycha, mae Cyw, Triog a Jungle yn mynd I beintio heddiw. Cyw, am be chi'n chwilio? Y brwsys paint, dyn nhw ddim yn y cwpwrdd. Ti'n iawn, Triog? Mae Jungle yn drefnus iawn fel arfer ac yn cadw popeth ar ôl I golchi. Chi'n siŵr bod chi wedi chwilio am mhob man? Dwi'n gwybod. Beth am beintio yn yr ardd? Ie! Fydd dim angen brwsys arnoch chi, Jungle. Allwch chi ddefnyddio brigau a dail. Triog, be ti'n neud? Ond ti'n tri fer I gyrraedd y dail na? Cerrig, Cyw. Allet ti ddim peintio gyda rheina? O ie, defnyddio nhw fel stamp. Dwi'n meddwl bod chi'n barod I ddechrau peintio nawr. Hwrê! Mae hwnna'n ddel iawn, Jungle. Ie, llun o plwmp yw e. Dyna dda, Triog. Ond beth yw e? Olwyn hyd? O na! Be sydd wedi digwydd I dy lun di, Jungle? Mae e dal yn bert. Hei! Stopiwch ffrio! Drych ar lun Cyw. Mae yna bri copyn arno fe. Mae paent ar ei draed e. Cyw, Jungle, Triog, drychwch! Pri copyn! Mae e'n hoffi peintio hefyd. Beth am roi papur i'r pri copyn a gwneud bwrdd peintio iddo fe? A casglu brigau a dail fel brwsys. Bydd y pri copyn yn gallu peintio gyda nhw nawr. Bydd y pri copyn methu cerdded gyda rheina I gyd heb sôn am beintio. Waw, da iawn bawb. Doedd dim angen brwsys paint iawn yn y diwedd. Llun o be mae'r pri copyn wedi wneud? Dwi'm yn siŵr. Beth sy'n bod efo Jungle? Drycha beth sy'n sychu ar y lein ddillad. Dyna'r brwsys paint. Mae'n rhaid bod Jungle wedi rhoi nhw fan hyn I sychu ar ôl peintio tro diwethaf. Da iawn, pri copyn, am ddod o hyd i'r brwsys. Hwyl fawr, bawb!